Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 2 2025 tlawngkai ni li zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Mizoram ah Chinpa namte thawn an tuah maw? Pyusawṭhi pahnih thenfai nung lai in paruk an kai nga. Ralhrang bomb thlakmi ah minung 100 tlun an thi. Israel in Gaza i ei in pur lawng an kai ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Mizoram ah Chinpa namte thawn an tuah maw? India ram Mizoram kulh lam ah caw zuartu Chinmi pakhat cu September ni 30 zan lam ah misual pakhat in namte thawn a dawt i a tangka kha a laksak tiah buaipitu pawl cun an chim. Thil thlen dan tla cu hitin a si. Kankaw District Daidin khuami Pu Ar Bik le a rualpi Chin ramkulh Hakha peng Lei Um E khuami Pu Thawng Ceu Thang cu Mizoram kulh ah cawn hong zuar i an tlun lam ah India tangka le Kawlram tangka ka lo thlengsak ding a titu Mizoram mi pakhat cun sualsual in tuvekin namte thawn a dawt. A sah hnu an tangka a laksak i amah cu a tlan. Pu Ar Biak namte thawn a dawt. A sattu hi Mizoram kulh Saiha khuami Pu Joseph Lal Duh Um ah a si. September ni 30 zan lam ah caw zuartu mi pahnih le Pu Joseph Lal Duh Um ah pawl cu India tangka in Kawlram tangka thleng dingah Lawngtlai khuapi ah tong dingin an bia aw. Lawngtlai tangka an thleng awk hnu Sangau khualam ah Laika mawṭaw thawn an feh tlang hai. Sangau khua cu zanlam nai 9 hrawng ah an thleng. Sangau khua an thlen hnu zanlam nai 11 hrawng ah Pu Joseph Lal Duh Um ah cun a upa i mawṭaw thawn ramri kiang i pan khua lam ah a hei phur i khuasung luhnak kiang hmun pakhat ah thla cam dingin Pu Joseph Lal Duh Um ah cun thu a hon thawh. Thla an cam lai ah vei le khat ah namte thawn a dawt. A sa ti tangka a laksak hnu amah cu a tlan. Pu Ar Biak namte thawn sa a ton hnu ah Pu Thawng Ceu Thang cu ranglam in a tlan i YLA hnen ah thil thlen dan pawl a va sim. Hi thu thawm pehpar in Sangau Khuai Yong Lai Association YLA Secretary cun a hleice in Pu Joseph Lal Duh Um ah hin tangka mit a men tuk ruangah tuvekin thil sual a tuahmi a si. Thil thlen dan thuhla kan theih hi zanṭim nai 12 hrawng ah a si i thuhla kan theih ve ten a rang lam in Pankhua lam ah kan feh ṭi. Namte sathawng Pu Ar Bik khal ṭha zetin sivai thawn kan tuam hlawm. A hriamhma pawl kan ṭhitsak hnu ah Sangau khua i sizung ah kan kuat. Cui hnu a ranglam in dam buartertu Pu Joseph Lal Duh Um ah hawl dingin mino pawl kan ko khawm i kan hawl rero lai ah amah tein palik hnen ah a ra paw tiin Sangau khua Yong Lai Association YLA Secretary cun Zalen hnen ah a sim. Anih cun khatlam zong kan sim a si le Pathian in a humhim taktak a si tiah kan sim thei. Pu Ar Bik hi a lu rori ah namte thawn sa a tong nain a ruh lam siatsuahmi a um lo. A luruh tuamtu vun le ti pawl a tlek. Tu ahcun nuam teten a zia vivo zo tiah YLA Secretary cun a sim bet. Misual le suamhmang Pu Joseph Lal Duh Um ahcun Chinmi pahnih hnen ihsin India tangka ting 11 luan a laksak i India tangka ting ruk hrawng cun lawng sal thei nain a dang ting nga hrawng cu khui ah a ret ti an thei lo. An hawl hmu hrih lo. A tang ṭhi laimi tangka pawl a ngah sal theinak dingah ṭuanvo ngeitu pawl in hmalaknak an nei rero lai. Tufang ah sual soidang buartertu Pu Joseph Lal Duh Um ah cu palik pawl in thawnginn sungah an khum zo tiah a hmun i buaipitu pawl lam cun an sim. Pyusawṭhi pahnih thenfai nung lai in paruk an kai nga. Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Ungṭawng khua ralhrang council kuthnuai ralthuam kai Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak kem pakhat cu dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in an laksak i Pyusawṭhi minung pahnih an thenfai tlun ah nung lai minung paruk an kai i ralthuam khal an laksak ah thu Kanbalu district number 3 PDF battalion lam cun an sim. Dothlennak sualtu PDF pawl an sim dan a si le October ni khat zanlam nai 10 hrawng ah Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Ṭhakung le Ṭampun khuakar lak Ungtaw Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak ah kingkem cu kannih mipi ralkap pawl in luhcil in kan do. Kamhnih karlak dohawknak a sosan hnu ah kannih mipi ralkap pawl in Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak kan laksak. Dohawknak sungah Pyusawṭhi minung pahnih kan thenfai i nung lai minung paruk kan kai nga. Ungtaw khuasung i Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak ah hin Pyusawṭhi hotu Watama kuthnuai ralkap pawl an um i Pyusawṭhi hotu Watama amah rori in ralthuam pawl a ngaihtuahsak i ralkap training khal a pe hai tiah kan thei. Ralhrang kuthnuai ralthuam kai Pyusawṭhi nung lai kan kai ngahmi pawl cu ral kai awkmi an ret dandan le dun thawn kai awk in hmalaknak kan neihpi ding. Hi Pyusawṭhi nung lai kan kai ngahmi pawl khal Pyusawṭhi hotu Watama amah rori i ralkap training a pekmi pawl an si. Ungtaw khua hi Pyusawṭhi le thuneihnak latu ralhrang council pawl in hnget kho zati umhmun an khuarnak le kempi cang an tuahnak hmun a si i. Rampi zalennak hrang ruat in dothlengnak sualtu mipi ralkap siseh, tualsung mipi pawl khal lamzin a phunphun hmang in hnaihnoknak, diklo zetin tualsung mipi kaihnak, duhtawk i hremnak, an duhduh i mipi hnenah tangka an laksak. Cui tlunah sualsualnak thawn duhtawk in ralthuam pian kap i mawhnak nei lo tualsung mipi pawl vat hrim in ralthuam a kaptu le mipi hnaihnok zong i cangvainak tuahtu pawl an si. Ungṭaw khua hi ralhrang council kut hnuai ralthuam kai Pyusawṭhi hotu Watama ralkap pawl i controlnak hmunram a si. Tui kan laksakmi kem hi Pyusawṭhi hrangah a thupi tukmi an kaking kem pakhat a si vekin khuasung i an umhmun khuarnak pawl laksak thluh thei ding ahcun ṭha zati timtuahnak kan neih a ṭul. Hnget kho zati umhmun an khuarnak a si vekin ralhrang phunkim khal an um. Cui tlunah Ungṭaw khua ah hin number 6500 ṭang battalion khal a um. Asinain kan i dothlangnak sualtu pawl lungrual zetin ralhrang dohawknak kan fehpi a si le nehnak kan ngah rori ding. Tuiṭum khal ah Pyusawṭhi pawl puarthaunak an kaking kep an laksak ngah zo. Timtuahnak felfai kan neih ve tein khuasung i an umhmun khuarnak pawl khal luhcil in do vivo kan tum. A pakhatnak ahcun kan i dothlannak sualtu pawl lungrual zetin ralhrang dohawknak kan fehpi a ṭul. Cuih tlun ah dunglam ihsin in bawmtu mipi pawl dinhmun in ralhrang dohawknak kan fehpi caan ah nan thla thah lo tein in dinpi ringring a si le nehnak kan ngah vivo ding. Kan i dothlannak sualtu pawl i kan ruahsanmi cu nanmah mipi pawl nan si. Dunglam ihsin bawmhnak in petu khal nanmah mipi thotho nan si. Lungrual zetin ralhrang dohawknak kan fehpimi ah in telpi vivo dingin kan lo forhfial duh. Atu ni Pyusawṭhi camp luhchil i kan do lai ah Pyusawṭhi pawl hnen ihsin G3 phun meithal zun thum, Kabai phun meithal zun hnih, Pyochaw meithal zun hnih, cerek le raldonak hrai hman pawimawmi hriakhat khal kan laksak hnga. Pyusawṭhi pawl umhmun khuarnak, Kaking camp lak dohawknak i tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu Kanbalu district sung i cangvainak tuahtu Pakha Battalion, Kanbalu District Number 3 PDF Battalion le hmunram um Pakha pawl ṭangkhawm i kan domi a si i kan i mipi ralkap lam nunnak liamtu le hriamhma ngahtu um lo tein dunglam ah kan sip thluh thei sal tiah dothlennak sualtu PDF lam cun an chim. Ralhrang bomb thlakmi ah minung 100 tlun an thi. Sian ramkulh saklam TNLA pawl in ralhrang kut sung i an lak thaimi le an controlnak hnuai an repmi Nammatu khuapi number 8 veng Phungki tlawng le tualsung mipi umnak rori ah ralhrang pawl cun ti hrim rori in raldohnak vanzam thawn bomb an thlak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung pathum an thi i minung pariat pawl in biasa in hriamhma an ngah tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Khuami pakhat cun October ni zinglam nai 7 le minute 23 hrawng ah ralhrang pawl cun Nammatu khuapi number 8 veng i phungki tlawng le a kiangkap i tualsung mipi umnak inn pawl cu davawknak zianghman um loin ti hrim lo in raldohnak vanzam thawn bomb an thlak ruangah minung pathum pawl cu a hmun rori ah an thi. Cui tlun ah nauhak tel in tualsung mipi minung pariat pawl in hriamhma an ngah. Tuiṭum hi ralhrang pawl in a voikhatnak Nammatu khuapi bomb an thlakmi a si. Pawnzang ah tluk i a ritmi raldohnak jet fighter thawn bomb an thlak. Bomb puak on a ring tuk tikah khuasung mipi zaten kan theih thlu. Bomb thlaknak ruangah minung pathum an thi. Hriamhma ngah lakah biasa hriam tuar an um ruangah mithi khal an pung bet vivo thei. Bomb thlaknak ruangah tualsung mipi umnak inn pariat khal hman awk ṭha nawn loin a siat thluh tiah khuami pakhat cun a chim. Cui tlun ah ralhrang council pawl cun Manṭung khuapi a hlan i ralhrang pawl rak umnak Khalaya 130 battalion khal ah raldohnak vanzam thawn bomb an thlak. Tufang hi ralhrang pawl in raldohnak vanzam thawn bomb an thlak tuk tikah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngah zat khal a cakcin kan thei fiang lo tiah TNLA thuthang cun an chim. TNLA pawl i an thusuahmi sungah cun October ni hi zinglam nai 7 le minute 23 hrawng ah Nammatu le Manṭung khuapi ah ralhrang pawl in raldohnak vanzam thawn bomb an thlak. Bomb thlaknak ruangah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu khal an um. Hriamhma biazeizei ngahtu an um ruangah mithi khal an pung bet thei. Cui tlun ah tualsung mipi umnak inn siatmi khal a um. A rei hlan ah thu le famkim kan phuang le sal ding a si tiin TNLA lam cun thu an suah. Cuvekin ralhrang pawl in milai covo siatsuahnak in dan an buarter. Dik lo zetin mipi pari kut an thlak ruangah Karenni ramkulh le Kayam hmunram ah 2025 kum September thla sungah mawhnak lei tualsung mipi minung 110 an thi tiah a ṭhangsomi Karenni mipi thazaang PKPF cun ca an suah. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Karenni ramkulh le Kayam hmunram ah tui 2025 kum sung lawngah raldohnak vanzam thawn ṭum 328 bomb an thlak. Raldohnak vanzam thawn bomb thlaknak, drone thawn bomb thlaknak le Duhdawt i ralthuam pian kahmi ruangah 2005 kum January ni khat ihsin September ni 30 sun tiangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 110 an thi i hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Cuih tlun ah tualsung mipi umnak inn 324, biaknak lam i hmanmi inn panga, sizung le sipeknak clinic pathum, tlawng inn pali pawl kha a siat thlu. 2001 kum February ni khat ihsin 2005 kum September ni 30 sun tiang kum li luan sungah Karenni ramkulh le Kayam hmunram ah ralhrang kawngsil le an kulhmi ralthuam kai pawl ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 820 an thi tiah a ṭhangsomi Karenni mipi thazaang PKPF cun ca an chuah. Israel in Gaza i ei in phurlawng an kai. Gaza khuapi ei in ding nei nawn lo le harsa pawl hrang bawmhnak petu pawl in lawng thawn ei in an hei phurhsakmi cu Israel pawl in an rak kai. Israel ralkap pawl in an kaihmi sungah Sweden ram nitlaknak lam boruak tahtu Greta Thunberg telin mi hrekkhat khal an tel. Global Smooth Flotilla GSF lawng hrekkhat pawl cu kan rak kham i kilhimnak hmun pakhat a simi Israel lawng cawlnak hmun pakhat ah kan hruai sawn tiah Israel ram Prime Minister Benjamin cun a chim. Hi ei in phur lawng pawl cu dohawknak hmunram lam pan i an feh ruangah lamzin dang in feh dingah le kilhimnak an hmuh theinak dingah hmun dang in kan fehternak a si tiin Israel ralkap lam cun an chim. Hi thu ah GSF pawl kom lam cun minung nunnak ruat in bawmhnak pe ding in kan phurhmi ei in pawl in khamsakmi par ah kan lungawi lo. Dan le dun thawn khal a kai u lo. Ral pakhat vekin in ruat i dik lo zati in kaihmi a si. Tu vekin lamzin in khamtu le mipi hriakhat kaitu Israel acozah pawl hin Gaza khuapi sung i um Palestine mipi pawl ei in ding an neih nawn lonak ding tihal rilrong in ret theinak dingah le hmunram zate luahthluh an tum ruangah tu vekin kan par i hmalaknak an neihmi a si. Minung nunnak ruat in bawmhnak kan pekmi Gaza khuapi sung i a thlen thei a si le Israel acozah pawl i ruah dan ahcun Gaza hmunram an control mi an sun thluh ding an phang. Curuangah minung nunnak ruat in ei in kan phurmi in khamsak hrimhnak a si. Israel ralkap pawl in nasa zet i dohawknak an fehpi ruangah ei in ding nei nawn lo, rilrawn tuar in nikhat hnu nikhat nunnak liamtu Gaza khuapi sung i Palestine mipi pawl hrangah Global Smooth Flotilla GSF lawng pawl kom pawl cun minung nunnak ruat in bawmhnak pek dingmi a ri lam 5500 kan phur. Kan i bawmhnak petu pawl kom pawl cun Israel ralkap pawl i lamzin an phinak ihsin khal kan feh lo. Lamzin a donnak hmun ihsin kan feh. Gaza khuapi sungmi harsa pawl bawm thei dingah 2005 kum thok lam ihsin pawlkom kan din. GSF lawng pawlkom ah hin leitlun ram 44 tlun minung 500 tlun pawl kan tel i leitlun thuanthu ah pi cang bik mipi pawl hi bawmhnak petu pawlkom kan si tiah Global Smooth Flotilla GSF lam cun an sim. Gaza ram sung thleng thei ding i fe GSF lawng pawlkom pawl cun dan le dun an pah bal ruangah Greta Thunberg le a rualpi hrekkhat kha kan kai tiin Israel ram Prime Minister kal in a rak sim. Video pakhat i a langmi ahcun Greta Thunberg cu Israel ralkap lawng par ah hmuh a si. Gaza khuapi thawn ti lamzin peng 70 tluk hlatnak ah GSF lawng pawl an kai. Israel ralkap pawl in hi bawmhnak petu lawng pawl rak kham hlah hai sehla October in hi zanlam ah Gaza khuapi thleng thei ding an si. Leitlun hmun tingkim i cangvainak tuahtu pawl khal Gaza khuapi sung i harsa pawl bawm dingah lawng thawn bawmhnak phurtu hriakha pawl cu June thla le July thla ah Israel ralkap pawl an rak kaihsak dah zo tiah Reuter thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.